Et muss een ëmmer um leschte Stand bleiwen, sech selwer forméieren, dierf een net wéi ganz oft an der Schoul, virun allem am Handwierk, datt ee seet, hei elo sinn ech eng Kéier an der Schoul, do brauch ech näischt méi ze maachen. Dat geet och net duer, well ech och vill soe mer mat Betriber schaffen, och Betriber ausbilden, da muss ee wierklech ëmmer up to date sinn, soss kënnt ee do selwer net virun. An ech mengen och déi Betriber, déi kommen oder déi Leit kommen, wëlle jo och eppes mathuelen an déi Erwaardunge sinn do och vill méi héich. Ah, da hat ech gëschter nach e Cours, wou ech mam Parquet mat Leit geluecht hunn, och aus dem Beruff, déi dann zum Schluss gesot hunn, dat doten, dat wor super, dat huet ons wierklech gutt gefall, d'Ambiance wor gutt an dann och nach virun allem hu se eppes bäigeléiert, ouni elo vun uewen erof, well ech kucken ëmmer op d'Aenhéicht. Bei mir ass et per, per du, well mer aus dem Handwierk sinn, well ech och selwer um Terrain wor 20 Joer laang an dann hunn ech léiwer alles op Aenhéicht wéi elo Dir an dann hei oder sou. Manner schéi Momenter hat ech bis elo nach net esou richteg. Well ech bei mäi Cours esou gestalte wéi ech gären hätt an dann och well ech weess wéi d'Leit et gären och wëllen. Ech kucken ëmmer op d'Leit zouzegoen, ech kucken ëmmer wat d'Leit gären vu mir erwaarden an da kucken ech mäi Cours esou unzepassen an dann ass d'Resultat och deementspriechend fir de Kandidat esou fir mech. Ech hat scho e puermol de Fall, do hunn ech eng gesot, hei, mir gefält et ganz gutt do, ech hu meng Leit, mat deenen ech schaffen, kucken ech ëmmer, datt déi sech wuel fillen an der Klass. An wann déi sech wuel fillen, da maachen se och, datt du dech wuel fills. Ech mengen, dat ass ëmmer eng Saach vu Géigesäitegkeet, mee et muss ee breet Schëlleren hunn, fir de Beruff soe mer, ze maachen, well et ass net ëmmer, ëmmer einfach, och mat verschiddene Studenten, déi ëmmer méi staark wëlle sinn wéi de Proff. Dat gëtt et. An do muss een einfach dee Konflikt do mat deem, mat där Persoun, do maachen ech dann ëmmer esou tête-à-tête, muss een dee regléieren an da geet dat och. Et dierf ee sech net, soe mer, op d'Féiss trëppele loossen.